Seo bhí sé an dul siar ar an chóras Imshruthaithe. So tá léireid den chríoch in seo agus léireid beg da congédóid a haon fol hátar an chríoch ar hátar an chorp agus bhfuil déandóid a seo oxygen le dul háart ar an chorp. So ar dús lóir muid beidir get beg tá fol. So na puirtena den ol, so tá plasma againn. An chud leachta. Den ul. Agus iompríonn sé. Na cealafála dearga, cealafála buena, pléitini, chas, bia, oxygen, agus CO2. So that could war ready a iompar ag plasma. Na cealafála dearga. Iompríonn hemoglobin. Agus lídearg, a red pigment. That's what the hemoglobin is. It's a red pigment. Iompríonn hemoglobin. Agus tá an oxygen. Sa hemoglobin. So ma smuoitian muid ar beidir fangui ma lehanabag. Ma smuoitian muid ar an hemoglobin mar red atá intuaslaga is tí, not intuaslaga, is tí sa cealafála dearg is tí sa plasma. So deireadh gur seo an foladan, gwil plasma, sanaladan. Fásta tá cealafála dearg is tí seo, ar cealafála dearg bug, agus an leircáilmuid is teas sa cealafála dearg. Tá mu débalt an cealafála dearg a oscailt, bhil hemoglobin is tí seo. So seo could coupla hemoglobin is tí sa cealafála dearg, agus is tí sin sa hemoglobin sin an éit a ten oxygen. So dearmuid gur an féim a tal cealafála dearga na oxygen a iompar a tan oxygen thiúis tí den hemoglobin. Okay. Sin arcaimid ar na cealafála buena. Agus is seo táhaachta fóchaine trid. Inéan galar. Agus in sin de pléitini. Tá na pléitini úsadí fóchaine téacú na fála, blood clotting. So seo a red na hetin muid agus na dhéan muid ar gracin, seo a foioi nach galid muid chud búr fála an na pléitini. So ní na pléitini blood clots bugge rudí maithe de rá ag an gracin, ag buir a gracin sa dóig go stopún a tearta má. So it stops too much blood loss. So sinna rid a test, sinna rid a fulgent is suasta. It's my arcama cheesid bunin seo. Tan trí chineal foladan ogum, 3 different types of blood vessels. So in hit kin seo lin na bali in tattoo, ta artery. So arteries have very thick walls. So artery. So bali chu.
an praon full ón chrí agus 10 gra an praon full lein oxygen agus bíon an full faoi bhrú ard fála an in arteries. So really like seo, it really is a revision page. Caitheadh tú available to na nótaí a higval, sulla mín tú geirí iad the ólam mar seo. You have to understand what they mean. This is to help you try and remember them. So na sin tá fithe agan. So fé, vein. Bálaí tannaí. Tá siad ag iompar full go dtí an chrí. De gra full lein CO2 agus tan full faoi bhrú íseal. Agus cinna scóil an full faoi bhrú íseal. Tá cólaí acu. Valves, agus a rud a dhéanann cóla, mata go leor spáis agam, na coscan sruthu an gúil, so prevent backflow. Agus a chinál dearna an seo agan tá ribedan capillary. Agus ribedan bálaí ionta tannaí. Tá ribedan hart ar cealla, ar inacula cealla. Agus ligean siad gasanna agus rudí cos le bia agus isce agus rudí mar sin a má ar isteach ná a má. So na ribedan atá díra inace le na cealla sa chorp. So tan full a foiag a chrí a má frídin aorta seo, má frídin artery seo an seo agus is se lein oxygen. Full of oxygen. Agus in sin ar éid se part of the chorp a lig go dtí na cealla, go dtí cealla an chorp. Tan oxygen I teart a maithas an il go dtí na cealla, agus tan CO2 a gáil a maithas na cealla go dtí an il. So nuis tan full nar tá siad a bhela arás go dtí na chrí lein CO2. Trín seo isteach sa chrí a má fríd an fola dan seo go dtí na scabhaga. In sin na scabhaga tan málar tú gasa sin na tarlú. So that gaseous exchange is the na scabhaga, so in seo an seo. Agus tá seo tarlú in sin. Tan full lein CO2 sa gádam, tan CO2 a teart a maithas an il, agus an oxygen a gáil isteach san il, agus trín seo arás go dtí an chrí, agus pompelin an chrí a maithe aorta, agus tá sin se le go ríist. So tá muid go Lord for the srú fála fríd an chrí an seo hanis. So head rid. So seo céim a bit a hín. Step 1. Chain full. When CO2
iste san Shamar Sean Shadin Cree, this chamber, the heart, and atrium jasa, the right atrium. Fríd and fulla den Sean Shaw, Darvanium and Vina Cava, so Fríd and Vina Cava. So Sean Shaw, Vina Cava. Step of it a do. Chin and full, or an L. Fríd cola, so Fríd cola, Fríd and valve, Sean Shaw, Fríd cola, on atrium jasa, Guji, and Madeline jasa, so Shaw right ventricle. Step 3. Chin and full, ama an artery scawaga, so the pulmonary artery. Ma an artery scawaga, chuig na scawaga to the lungs. Hun oxygen, O2 a L. So seo harad a tailún seata se go le maith an artery scawaga, go dtí na scawaga le oxygen a L. So lean CO2 le gine maith agus an oxygen a thógáil iste. So seo an hinn seo an seo an artery. Scawaga. Sin ar a tíú seo an chríad a tíú lé, chin an full, a hannig, seo step of it a ceir. Ón na scawaga, chin an uile hannig ón na scawaga, iste sa hinn seo an seo, so san atrium clay. Fríd an fé scawaga. So bhín artery scawaga ag gáil go dtí na scawaga and fé scawaga ag teart a ráist. So kind of artery away from the heart. Well, ní raibh má go leor spás. Agus na fé a teart a ráist ón chrí. Artery away from the heart, vein back to the heart. So an fulla den seo an fé scawaga. Tí na bhfuil me go leor spás a gáil dúin bhain the fágla seo. So step of it a quick. Chin and full. Fríd cola.
ón atrium clay go dtí an madeleine. Clay. Agus an sin an step dearna an seo ná step uimhre sé chin an il bhain oxygen amach fríd an aorta le dul thart ar an chorp. So sean gin seo an aorta. Agus an aorta sin an artery is smó sa non foladan hor a bheith smó sa chorp. So tan full a chart isteach an seo sa se len CO2 isteach frídin isteach go dtí an atrium deasa frídin bhína cava. Chin se fríd cóla. Chin se amach an artery scabaga go dtí na scabaga le réitiad an CO2 agus le oxygen ar eil. Tá se go le thart isteach sa chríoríos fríd an féis scabaga isteach san atrium clay. Chin se fríd cóla go dtí an madeleine clay agus an sin chin se amach an aorta le oxygen a iompar thart ar an corp a lig. Agus an sin tanna cealla go le úsáid an oxygen tá siad go le tan full go le fecusa sa CO2 tá se go le thuirte rás go dtí chria frídin bhína cava go dtí an atrium deasa fríd cóla go dtí an madeleine deasa amach fríd an artery scabaga go dtí na scabaga le réitiad an CO2 agus oxygen a fecusaas le teart isteach arís fríd an féis scabaga go dtí an atrium clay fríd cóla go dtí an madeleine clay amach fríd an aorta le gal thart ar a chorp go dtí na cealla. So tá seo tarlú aha nám a fomplan an crí. So a rid a Harley and nuair tan crí ag pompel na dús buide d'origin na brúin an na hatriums iste. So nuair a bhrúin siad seo iste, brúin se an il síos go dtí na madeleine. Gus an sin bogann siad an maithríist agus an sin pomplan na madeleine agus chuann sin an il amach fríd an aorta agus an artery scabaga. So nuair tan crí a pompel, tarlaíonn se tarlaíonn na hatriumí ar dús agus an sin na madeleine. So sin a rid arcann se cáslais. Mar sin, okay? So atriums or atria pushing the blood into the ventricles, mar sin, agus an sin the ventricles contract, pushing the blood out the aorta, and then it happens again. So sin a fuam na a chláinn sibh bolle crí, a heartbeat. It goes lub dub, lub dub, lub dub. Agus sin a dói a Harlíonn se. Chin na hatria le heile ar dús agus an sin na madeleine and the ventricles. Rid pon sifadú dan bolle crí, so an réit a cusle an pulse. So sin an ton non wave de brew a wogan fríd na artery. Agus an gré réit a custa teag den seart hart fa seachtó na bitir seachtó dó BPM beats per minute na bulle san nóid BSN. So an réit a cosle agus ardíonn an réit a cosle le acliart. So nuair tá acliart ag tarlú, tá muid geirí réitiad an CO2 a tesanal níos gaiste. Tá níos mó tá na cealla in seo ag
targu níos mó CO2, so mas gedi réitialda. So tá sin na crí a pompel níos gaiste, so dói go jigling níos mó full a elegol fríd na scawaga, so dói go bhí mid réitiad a níos mó CO2 agus níos mó oxygen a thuirteiste le tuairta na ceala. So rud a tarlú ná tan corp a gal, ok, tá bariad CO2 in a good fála. Ok, crí caiite sa pompel níos gaiste le réitiad an CO2 seo agus le níos mó oxygen a thuirt go dtí na ceala le atá gobar go cruúi. Agus rud just le ponse ile an seo bhecinn si bhdóid a ten an tíú seo den chrí an balla an seo níos tú na te ar a tíú seo. Seo cenas go gaithí an il seo a héidir má an éor se, caihí se gáil háart ar an corp a lig. So tá could mhór ahar le gáil, like it has a lot of area to cover. So caihí an crí pompel níos leidire ar a tíú seo. Leis an ile a ríthe valley heart, she's adla do léir mhór. It has to go the whole way around. So ten full at a chart mod a tíú seo den chrí fi bhrú ionta ard under high pressure. Níl really at a tíú seo den chrí. Because ní caihí se gáil achaig na scawaga agus mas muitin tú or tain agus ggóil ar scawaga in the ocht tá de chrí ionta cóngrad in na scawaga. So ní caihí se bogu, ní caihí an il eile wad. Ní caihí se gáil a wad a hiúil. So níl maran brú ar an chearcad seo an seo, the circuit here. Seo an cearcad scawaga. A te could mhór brú ar a chéad seo an seo. Okay? So, sin a dul siar ar an chóras Imshruthaithe agus má ceisní beagah ag leh teachtar at a thoragam.